Perkenalkan apa saja yang kami bawa saat ini. Untuk Lenre tipe Verona 210 dengan komponen 2x10 in plus 1 tweeter. Untuk sa pakai tipe Factor dengan komponen speaker TBX 1600 CR. Untuk power mic pakai tipe MC 4.13. Untuk power sub pakai TD 3300. Terima kasih, silahkan menikmati.
Let me see your energy.